Bo bahaino o nirbachon ni bagwi kok Tipra Motha khaio. Obono chwng khao ma chongnai. Chwng jotono uansukna nango, chwng bubagrano se kwplai khainani. Chwng kunu bektigotono MLA chari rohornani ba phonano minister chari rohornani, CM chari rohornani, obo chini target ya. Chini demand kaisano, chini Greater Tipraland chwng swnamnai, swnamnai. Chini bubagrani twi lumung twi, chwng jotono pal baksa khai chini Greater Tipraland no dakti dakti swnamna bagwi chwng chakyo rwnai. Hwnkhe aboni bagwino je parani borokno bo ang koi kwlangna muchungo, norok bo jora mankha hwnkhe alaka party khai tongmano kisasa jora naharwi norok bo bujung nangthung. Tam bagwi hwnkhe borok tabukse jora rangni lub bai, ni je kunu manwini lub bai borok tabukno phemolo jagwi tongo. 70 75 bosor chwng chwngkhe khwijagwi tongo. Obono chwng tabuk jobab rwna khai chini thansani chwng phan phunukna nangnai. Chini thansani phan phunuk kaisa chini bubagra bo mwkhang kwchwng khai chwng bai baksa khai de chini dophani bagwi chwng kok sai mannai. Hwnkhe chwng kha thwina kwrwi ang nono kaisa tei kaisa sana muchungo gila jaga bubagrano tamni bwchaya hinwi swnglaio. Bubagra agini bo sajak, bo minister chana phaiya, MP chana phaiya, nini oro CM chana phaiya hinwi agi bo bo sajak. Ani kunu seat ni lub, nini kunu phano lub kwrwi bo, rangni lub bo kwrwi. Bo agini simi sai phaio, bo proof khe rwkha tabuk bo. Bo bwchaya karwino chini dophano mwthangna hinwi bo tabuk bwskango bwchawino chini bagwi choba khai tongo. Hwnkhe aboni bagwino nokno koi kwlang thana muchungo, bo tabuk chini bagwi bwswk khe jan pran rwi kam khai tong. Hwnkhe abo chwng jotono bujina dorkar, norok bo tabuk je bujiya tongnai borok rokno bo ang koina muchungo o parani je masa mangnwi phano tongthung, borokno bo ang koina muchungo chini 2 nong Mohanpurni hoite norok bo chini bubagrano logi rwui o bosoro le chwng jeskabo Tipra Mothano kwplai khaiwi chini andoloso chini o chwng vote rwui jeskabo kwplai ma. Khulumkha, আমি তাপস দে, আমি আপনাদের আশীর্বাদ প্রার্থী, 2 নং মোহনপুর কেন্দ্রে। বুবাগ্রা আমারে পাঠিয়েছে আপনাদের আশীর্বাদ নিতে। আমারে ভোট দেওয়া মানে বুবাগ্রারে ভোট দেওয়া। আমি আপনাদের কাছে একটাই কথা বলবো যে গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড করার জন্য যতটুকু যা করতে হয় সেটা আমরা করব এবং এটা করার জন্য আমরা প্রতিজ্ঞাবদ্ধ। আর মোহনপুরের সার্বিক উন্নতি, বিশেষভাবে মহিলাদের এম্পাওয়ারমেন্ট, মহিলাদের শক্তিকরণ যা করতে হয়, মহিলাদের জন্য বিশেষভাবে আমার এই যে মা বোনদের ব্যাপারে আমার প্রতিজ্ঞা থাকবে যে আমি আপনাদের জন্য কিছু করতে পারি। আপনারা আমাকে আশীর্বাদ করবেন, আমি যাতে জয়যুক্ত হতে পারি। 16ই ফেব্রুয়ারি আনারস মার্কা, আনারস সিম্বলে আপনারা ছাপ দিয়ে বুবাগ্রার হাতকে শক্তিশালী করুন, এই আমার নিবেদন, এই আমার আবেদন। Bubagrani sengkrak rokno belai hambai, tei bishes khai chini 2 nong Mohanpurni candidate sir no hambai, tei chini Tipra Mothani block president, TWF ni president, tei chini secretary khoroknwi tongo, tei joto chairman, vice chairman, warriors rokno kha kaham yapharo. Ang bisi kok saglak, karon kwbangma program rok teibo tongo, chini sir song rok o jaga o thanai. Chini paithakni chobano chwng success khlainani bagwi se Bubagrani phaisingo chwng joto tabuk thansa khe chwng choba khlai tongo. O chobano bahai khe chwng mukto khlainani hwnkha khe chini Bubagrano naisigwi simi se chwng oro vote rwnai. Chini candidate kwbangma borok rok kok salaio. Kubuni dophani borok hwnwi baksa baksa vote rok riya rok hwnwi sao. O kokthai rokno chwng pogwi naharwi chini Bubagra bai chongwi rohorjak candidate no jeswk phano chwng kwplai khaina nangnai. Chwng Bubagrani mwkhangno naisigwi se taklai chwng Tipra Motha Andhra Somari chwng vote rwnai. Boni bagwi ang aswk kok kwbang saglak. Chini bisingo oroi poroi khainani bagwi kwbangma chwngno phemlumuk rwi mano. O jorao rang puisa chwngno bedo phai mano. Kintu rang puisa bai chwng oro 30 bosor hai chwng paijakha. Karon o jorao chini hani bwsano phiyoknani bagwi chini bubagrano simi se chwng logi ma rwnai, chini thinang generation ni bagwi o bubagra simi se chini imangno mukthang swnamna manai. Aboni bagwino chwng bubagrano kwplai khaimani yagulo chini ha, hai khe bai chini prosason chwng chini yago tubui da manlaino. O boni bisingtwino chwng jeska phano chwng Tiprasa thansa khlainai, chwng choba khlaina nangnai. O chobao jodi kwbangma kebengmung phaimano, busu hai khe chini bwskango nukjak phaimano, oborokno chwng khibi ma rohornai, chini bwkhani nori ma rohornai. Tabuk chwng je khwnai tongmani BJP rokni bisingo kwbangma rang puisa tubui tongo, nogo nogo habwinai sujug subida rwnani bagwi kwbangma borokno prochesta nai tongo. Oborokni bisingtwi chwng bebak hakchal ma tongnai, soi kubui chini bubagrano naisigwi chwng bwskangni salo chwng vote rwi manlainai hinwi chwng ang kha kao. Aboni bagwi norokno ang jotono koina rwna muchungo, phainai je 16 tarik phung aisiri siri chwng daktini vote rwi manlai khe chanai, karon chini baksa baksa hachalni phainai rok tongo, chini chakri khai tongnai rok tongo, borok bo dakti phaiwi chwng phungni 12ta ni age jorao vote rwi mankhe dakti dakti chanai. Tani bagwi hingkha khe chini kwbangma chini voter songni bisingo problem rok nugwi mano, baksa phainai rokni rang puisa rokni obab, gari gura rokni bagwi chini bebak candidate chwngno help khainai, norok mungsa uanana kwrwi, paithakni choba chini bubagrani bisingtwino chwng mukto wngnai. Ani kok thaisa thani samani orono mwthak sinai.